liver cirrhosis ki matangda aikhoina tauba yaba amadi cheksingadabasing khangminase. Article asi huyalan pau sege lauksing pukai gi kalamdagi lakwatjabane. Miyoibagi punsida achauba singnaba ama oiriba lainasingi manungda liver cirrhosis hairiba sisu amane. Liver cirrhosis nakrabade miyoy adugi punsi kanba ngamdaba phibam amada lakpa yai. Maram aduna aikhoina liver cirrhosis naraktanaba yamna cheksingadabane. Liver cirrhosis hairiba laina makhal ase aikhoina yamna toina taba laina makhal amane. Adubu laina makhal ase matau karamna aikhoina miyoibada nahalakpagi haibagi matangdade ka hena khangziludaba amade thijinba watpagi achauba mami amadi tare. Liver cirrhosis asi yu yamna thakpa mi khaktana nabani haina aikhoina thajanare. Adubu laina makhal ase aikhoida nahalaknaba maram kaya laire. Yu thaktaba miyoisingdasu liver cirrhosis narakloi hainingai laite. Maram aduna matam pumbada aikhoina yamna cheksinba mathau tai. Liver cirrhosis hairiba liver disease makhal ase hana leijaramba masa mau phaba aikhoigi liver da yauriba tissue sing adugi mahutta square tissue haina khangnaba tissue makhal amana mahut sindorakpadage maruoina thoe. Square tissue na maram oiraga aikhoigi haksangda yauriba liver na mapung phana mathau tawnaba honabada ayetpa pibaga loinana mapangal sonthalle. Liver ki tongan ba anaba makhal kaya lay makhoi sing adu liver cell sing mapangal sonjilakpa natragana cell sing sitharakpaga loinana inflammation thorakpadagi oiba yai. Square tissue na maram oiraga liver fauduna cheliba e thingduna thambaga loinana liver na nutrients, hormone, drugs amasung natural toxins sing process tawbada tapthali amade liver na puthokjaba protein amadi atopa kayagi changsu hanthalle. Khudam oina hairabada cirrhosis na maram oiraga liver mapung phana mathau tahonde haibane. Cirrhosis ngalingai matamda khangaurabade yamna laina control tawba yai. Adubu athengba matamda khangba oiraklabade miyoibage punsi mangningai oi. Cirrhosis asi maruoina nupa singdana hena nagalle. Masin chinjak amadi makhoina chariba thakliba sing aduge makha yamna polle. Liver cirrhosis asi maruoina chahi yamna yu thaklakpa, viral hepatitis leiba, diabetes naraba, obesity leiba, drug sizinabada yetung punba hanadagi hona liver disease ki problem leiba made aronba mari thambada cheksilaudrabade cirrhosis narakpa yai. Liver cirrhosis asi kanagumba kharana liver cancer oina laungnabasu yawe adubu cancer natte. Adumoinamak liver cancer naraba miyoy amada liver cirrhosis narakpagi changdi yamna wange. Karigumba aikhoida cirrhosis naraklabade liver cancer gi khudongthiba hengalakane hepatitis B natraga C leiba miyoy singdasu liver cancer narakpagi chang wange. Masina maram oiraga cirrhosis nahalangna bage achauba maram amasu oi. Cirrhosis mi amadagi mi amada launaba laina natte launaganba laina natte haidunasu masidagi cheksindabadi yaroi. Cirrhosis narakpa matamda ahanbagi oina aikhoina thengnagadaba khudam singde chaning thakningba phauраktaba maram chadana hakchang soktaba kok ngauri tawba laihau tawba made khanghaudana hakchanggi arumba hantharakba sene. Liver cirrhosis matam sangna naraklaba miyoy amada ulakpa khudam singna aikhoigi hakchanggi saruksing khajiktang tawbada tatpa amadi I thokanba mit machu hangama pal olakpa unsa hakatjaba maram chadana khongkhut chawthorakpa mapan thokpa matamda kamla machu natraga brown machu oirakpa kaubagi chang hengalakpa made wakhal mapung phana khanba ngamlaktaba sisu cirrhosis ki phibam lusilakpagi khudam nei. Amaromda aikhoina hakchanggi liver fana thamnabagi damakta coffee amasung cha thakpa yamna kanai. Cha asi mipum khudingmakna ayuk nonganbada kaman oina thaknare. Cha amadi coffee dagi hendoktuna nongmada green tea cup 10 gi changda thaklabade liver gi blood marker sing masa mau fana lehenbada mateng pangi haina Japanese study amana phongdokpa leikhre. Mayamna beetroot haina khangnariba mana masing asigi juice semduna thakpasu liver gi oinadi yamna kanai haire. Article ase reliable source ta yumpham oiraga phongbane adubu masina medical professional singgi pautaki mahut sinaba hotnabadi natte. Aroibada tabi riba pumnamakpu thagachare.